Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa bóinain? Ze ze durót asó, é durót sói salamot asó bóli acá gorír. Aziya Insaniyot Muhajir TV cenelor torfóttu onorálla ar kada bidiyó loi házir óiyi. Hás gorí bidiyó gán hámaka dusára báindor hañsé céar goríba. Ar onorá hás gorí bidiyó gán cúruttu foijjonto, akéri foijjonto hámaka bidiyó gán saibá. Ar bidiyó gánor mazé ki gorédde, keén hoódde, hontarár nam dóredde, yián aññí adde onorá bidiyó gán ekká gorí zim dóri fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Busidong family group, family dehá dehá ki ono nakir mo? Ono hambara mo? Tutu hambara. Tutu kya? Mami hambara. Ngari koni mami? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Busidong family group, tonolla family la 10,000 tiya di. Ono naki nam? Tutu naki nam? Hambara? Aliyama. Aliyama. Warahmatullahi wabarakatuhu. Busidong family group, family 10,000 tiya di. Ono naki nam? Haik Muhammad Faisal. Ono hambara? Munsi Faisal, bujo Munsi Faisal ne? Onora dua goriba diri. Tutu hambara? Munsi Faisal. E 10,000 faiyón ne? E harat. Mor báiyain, hás gorí decór baáre de bútore asódde mor adoijja Rohingya báiyain bóinain. Onorá bidiyó gán de hás gorí bidiyó gán saiyó, bidiyó mazé ki hoiyé de yián fúinno. Ze gúne ki onorá tiañ 10,000 yá ki 20,000 endilla onorá átor mazé Bormá tiañ diyé de dekó. Iín óilde Arkanor zobinor mazé Butidong cóoror mazé. Butidong cóoror mazé lamat mazé doóine. Ziín niki añára Rohingya koum Mog terroristor zulumor zoriya Mog bagiye endilla fara ókkol oin dórai diyóre ekkuare sái banai fellé de. Endilla hodún maa bóinain baf báiyain ziín niki oinno farar mazé sáhara loiyé goi. Sindi Fran, Gudam Fran, Tabidong, Pukonjo, endilla zaga ba zaga mazé ziín niki maa bóinain gór sára banai fellé, tákibolla ekkán sáhara nái, oinno ekkán uzur mazé zaiyóre, héndilla ze ze durót fai hé durót mazé sáhara loiyé de zaga yíanor mazé. Tóile mor báiyain uán hoibólla saidde, sure zodi sur gorédde ói tákile, dhahaite dhahaiti gorédde ói tákile, saidde ekkán bera óile táke. Tóile furai di fellé de ói tákile, sái banai fellé de ói tákile, kessú no táke. Yián de onorá añáttu aró becók zano de héçe bútore. Tóile zaga yíanor mazé kessú maa bóinain, ziínottú niki bidecór mazé honó egana uccí nái. Yá ki maa baf nái, yá ki báiyain nái, yá ki talto bái talto bóin foijjonto nái de. Endilla hodún maa bóinain de, endilla hodún maa bóinain baf báiyain de. Ze gúa niki añára Busidong elakar zibá niki Butidong family group. Onorá yar age bout bidiyó laf faiyó de asé. Bout bicí endilla modot goijjé de asé. Zaga ba zaga ocómiyani sodka goijjé de asé. Bangladecót beraimma ókkole modot sodka gorédde asé. IDP kemot. Tóile Bangladecór mazé ze zaga niki faní uiththíl, boinnar mazé foijjonto modot goijjé. Folostinor mazé foijjonto héndilla modot goijjé de uggúa group. Butidong elakar zibá niki Butidong family group. Family group híbattu endilla baf báiyain maa bóinain de hotá hoiyóre kessú Allar wassé modot sair. Héndilla modot sailé maa bóinain híinor les loiyóre, héçe zetará niki modot maigge, yá ki modot ná mage, ziín niki endilla ocáhayi maa bóinain duk hoctho fadde, iínoré femilir mazé zai zai, ekzonoré 10,000, 10,000, tóile kessúre 20,000, tóile kessúre 40,000, héndilla dóre thiañ ókkol modot goijjé de uggúa héndilla uggúa femili guruf. Yíanolla bóli aññí uán hoibólla saidde honnán, onorá ítaralla hás gorí femili gurufór, Butidong femili gurufór baf báiyain zedún niki asé, modotgar báiyain, iínolla onorá Allar hañsé át tuli fañs ottór mazé dua goríba. Iín hon maincóre modot goijjé dé? Ze manúic néki ocáhai duniyair mazé, Mog bagir teroriste gór-duar furai di féli, ze taráttu néki háibolla, ehón háibolla, héndilla 1 kezi, 2 kezi soil kinibólla, tel fiyañs kinibólla, dabai ocúd goríbolla, zattú néki oukat nái, zattú néki thiañ fuicá nái, ítarar hañsé foóñsai diyé de yían onorá deikkó né? Onorá hás gorí bidiyó saiyó toó. Toi ehóno de Arkanor zobinottú, ehóno mane ziín néki Yonjongor zilat, Pukonjongor zilat, Luamuigga zilat, Sangudain, baade ziyán néki Ferulla, zaga yíanor mazé ziín néki manúic ziín néki gór-duar furai di baade zaga yíanor mazé rifuzi boni oinno farar mazé sára loi oinno uzut. Kintu maa boinainde beci añár hañsé kol dedde yíanolla buli, aññí onoráre uán hoibálla saidde. Zeén néki Butidongor femili gurufe héndilla tuai tuai modot goijjé, héndilla sai saiyóre zattú néki bidecór mazé ega nái, ze néki soli nofarer, hítarare modot goijjé, héndilla Rohingya baf báiyain maa boinain, onorá ziín néki zagar nam dóijji, e zaga iínor mazé onorár egana uccí Arkanor zobinot táke dói tákile, ítarallá hotá hoiyóre, zaga yíanor mazé endilla ocáhai maa boinaindóre onorá kessú modot goró. Ar arekkán hotá hoilde, kintu Arkanor zobinottú hái loi nofari, tákibolla sára nái, baricá aizar goi de yíanolla buli, mani hoctho fadde, ziín néki gorib gonda, ziín néki ocáhai asé, kintu kessú maa boinain héndilla murár mazé góliyoré, Bangladecór ekula aibólla buli hoiyóre, beci manúic aizar goi de asé, kintu maa boinaindóttu gáth kossá nái de yíanolla buli, Rohingya baf báiyain maa boinaindór hañsé Allar wassé modot saibólla buli hoiyóre, añárar hañsé hotábattóri hoór, mogor añára hotágan regord gorí faijjí de, ítarattú bidiyó gorí nofari. Tóile aññí ehón onoráre regord yíano dito nosair, kiyólla nodidde hoilé, ítara ehón murát hon zagat asé de yíano regordor mazé hoiyé. Yían zodi aññí onlainor mazé zodi regordtán didde ói tákile, óito fare hítara Mog bagiye regord yían fai baade, zaga yíanottú maa boinain híinore nizaiyóre dóri feli baade, ossé zane furai felile ká, tóile hítarare zulúm goille ká, eén hoiyóre aññí onorar hañsé regordtán nodir, héndilla ziín néki murá botor. Aijja 10-20 din ói zargói. Aine bábe zodder, bizi bizi táikke, gura gura fuain, héndilla beram óiye, mori zaito sar, háine bábe dóri loi nofaredde. Héndilla maa boinaindóre zodi onoráttu zodi modot goittó mone hoódde ói tákile, zannán zodi basaitó mone hoódde ói tákile, onorá zibá néki eskrinor nombor dekór, nombor ibá óilde añár nombor, ibá loi zugazug óiye de ói tákile, maa boinain inore onorá kessú cúbida gorí faribá. Te arekkán hotá óilde, hás gorí zeggúa néki Butidong femili guruf, ze gurufe néki zaga ba zaga onorá ocimani sodka goijjó, onoráre aññí yían rikuwec gorír. Onorá sailé faribá. Ehón murá botor kessú maa boinain táigiyé goi. Ehón hái loi nofaredde. Uwaiccá tibiccá. Ekule farai nofarer. Taráttu oukat nái. Hítalla onorá soódde ói tákile, 10 thiañ, 5 thiañ tulatuli goríyore, zeén néki manúic ocáhai murá botor asé, iínoré onorá sailé cúbida gorí di faribá. Zeén néki onorá sisiya bidiyór mazé dekór, onorá diyó din sóiyi mozin foóñiccé, ódode hítara hátor mazé híin di baade, hítara cúbida gorí dibou de, yá goiyé onorár hañsé bidiyó ókkol ódode onorár hañsé foóñsai dibou. Endilla Insaniyot Mohajeb TV channelor torfóttu yó fura Rohingya zani fare fán, ódode nam dóri bidiyó update diya zaibou. Ar añár Rohingya baf báiyain maa boinain, Butidong femili guruf ek guruf buli noó, onorá zeddúr néki Arkanor zobinor ottóni kom ziín néki decór baár ói giyé goi, zetarattú néki endilla sodka hérat dibar oukat óiye, zetarattú néki modot goríbolla toufik táke de ói tákile, onorá yó héndilla maa boinain baf báiyaindóre zannán basailó, ítarare kessú rizuk háibolla kessú, onorá hítara kessú foóñsai do, onorá foóñsai dibar rasta yían, onorá añár loi konthok gorí de ói tákile, aññí onorá rasta yían dahái diyum. Te arekkán hotá óilde, onoráttu zodi añár bidiyó zodi bála laiggé de ói tákile, hás gorí channel ore subscribe goríba, ar bidiyó gán hámaka dusara báindor hañsé hámaka share goríba. Onorá share or zoriya zodi añí hoiyí de héçe bótorin endilla maa boinain Arkanor zobinor mazé duk fadde híine zodi kessú maa boinain zodi hoctho fadde ói tákile, hítara zodi modot faiyé de ói tákile, añí yar de onor share gorónor zoriya modot gara áte foóñiccé de ói tákile, añí yar de onor suwabot baki óiyum, Allattú suwabor homi no. Hás gorí añár hotá buzí faijjó buli acá gorí.